Late nambat 23 ah tuucing hoihpa pen a tuute in thei. Tua a tuucingpa in ah a tuute a dinga lono hoihna, tui omna, a gilvah theih nadingin ah puak ding hi cih, tua a munte ah paipih ding hi cih a tuute in thei e. Hello, dam maw? Tuni tuucing hoih cih tawh ka nupa un ah Pasian hoihna hong tangko khen nuam ung ei. In tua le Ngaino nang Late nambat 23na hong sim ve le maw? In na ut tantan a vekpi a hong sim zongin ah nang thu ci ni maw? Lai Siangtho Late 23. Topa pen tuucing bangin hong cing hi a, kisapna teng kicing ta hi. Lonona ah hong lumsak a, tuidam kiangah hong paipih hi. Thahatna thak kei hong guan hi. A hong ciamsa mah bangin ah lampi man ah kei hong kha hi. Topa aw, kei hong ompih na hih manin khuamial thukpi ka nawk hangin ka lau kei hi. Na molhtum le na ciangkhut in kei hong hu hi. Keima galte muhna munah an hong lui hi. Thupi takin nong pahtawi a, keima hai zong dimlet ta hi. Na hoihna le nong itna in ka khantawnin a hong zui ding teltakin ka thei ta a, a tawntungin na inn sungah ka om ding hi. Lungdam ei le maw, Ngaino. I Zolai Siangtho pen version a tuamtuam kinei ai cia ci ni. I theih ngei le i zak ngei tawh pawlkhatte a kammalte na kilaih ci ni. Ahi zongin ah i gen nop in ah bang hiam cih leh Topa pen tuucing hoih hi maw, tua a gen nuam hi ing ei. Galpi nihna a man khit cianga maw, tua mahamei galkapte in ah amau i gal a dona mun uah gal a ven khit cianga, tua gal hanga pen inn le lo kisia, tua khit ciang gal kitai ngeingai, kisiatna tampi tak om ci ni. Tua kisiatna tampi tak om uh cianga amau tua a kisiatnate le tua gal hanga gilkial dangtak a tai kek mang mite zongin ah, a gilkial dangtak a om mite pen amau a om theih nading un ah camp khat bawlsak uh e. Tua camp sungah naupang a gilkial, nu nei lo, pa nei lo ahi zonga maw ci ni. Tua gilkial dangtak a om mite pen amau tua camp sungah sam in ah limtakin ah, bangci dia, nek le dawn maw, an le tui tua pia un a vak uh hi ci. Ahi hanga tua naupangte pen zan cianga ihmu thei lo ci. Ling gagaih ci dia, kisat gaihgaih, phawk vatvat maw ci ni, kiling vatvat a om in ah, limtaka ihmu thei lo, a nuamtaka ihmu thei lo ci. Tua le bang hanga hih naupangte, hih a ihmut thei lo nau pen, a kilin gaihgaih nau pen, a patauh nau pen koici bangin ah vengsak thei ding hiam cih tua amau seihpingya lamah siavuante in ah a zon uh cianga, tua le moh neu khat ta, bangci dia mohte pen phel neu in ah suai in ah, naupangte khat ta tawisak in ah a lup ding uh ciang maw, tua khat ta tawisak ding in ah, a deih zahzah a nek khit uh ciang amau tua moh them khat pen tawi ding in ah tua tawi kawmsa lum ding ci. Tua banga a hi uh a leh naupangte pen ihmu thei, bangci dia, nitchia ihsua mate, limtaka ihmu thei e, a lungmuang taka ihmu thei. A bang hang hiam cih leh tua mailamah zing ciangah ka nek ding ka khutah om cih amau tua lungmuanna na nei uh e. Tua ciang khamuanna na nei uh e. Mai a dingah, zing ciang a dingah ka nek ding an, ka nek ding moh om lai cih tua amau na lungmuang uh ahih ciangah tua tawldam takah tua camp sungah om thei uh hi ci maw. In, dena nong sim Late nambat 23na zong David in ah a hong at ciangin ah tua tuucing Pasian pen tuu banga ei hong cing ci maw. Tua tuucing cih ciangin ah tua tuucingpa in ah pen a tuute a dinga a gilvah theih nading uh a, bangci dia lono zong maw ci ni, tui omna zong e. Tua cianga a tute na zong ka pu ka ong neipa inah kei ka gilvah theih nadinginah mun lono omna ah ong paipih ding hi ci amau muang ci e, thei ci e. Tua cianga tua tuucing i a makaihkaihna amau pai liailiai. Tua pa i cihcihna pai ci nei maw. In tua Late nambat 23 ah tuucing hoihpa pen a tuten thei. Tua a tuucingpa inah a tute a dinga lono hoihna, tui omna, a gilvah theih nadinginah puak ding hi cih tua a munte ah paipih ding hi cih a tuten thei e. Tua bangmah ei zong i tuucingpa Pasian pen muang inah tua i tuucingpa inah ei pen gilkial dangtak inah hong koih ngei lo ding hi cih muanga ama nung i zuih a amah tuucing hoih a i neih ding pen kisam mahmah hi cih tuni a hawmsawn hi a ngei. Ei nuntakna bek hi lo, hih video ngetsak dingten zong tua i tuucing hoihpa inah ei i kitangsap, i gilvah nading, i silh ding, i ten ding, i nek ding, i dawn ding na khempeuh aman hong van ding hi cih muanga ama nungah i zuih a tua tuucing hoih nungzui a tua i tuucing hoih Pasian a thei dinginah mimal kim khat ciat hong hawmsawn hi ung ei. Lungdam ei leh Topa thupha ci nei leh. Topa thupha.